Joyce anabereka masiku asanu apitawo kudzera mnjira ya mpeni Caesar. Iyeyu akuvutika ndi kupweteka m'mimba ndipo akunena kuti kumaliseche kwake kukumatuluka chikazi cha fungo loyipa. Nkutheka kuti iyeyu ali ndi matenda amchinena. Tsamba la Meows komanso gawo losankha mtundu woyenera wa chithandizo zalembedwa kale mosonyeza kuti mayiyu akuganiziridwa kuti ali ndi matenda owononga ziwalo otchedwa sepsis. Pakufunika chithandizo cha msangamsanga kuti tipulumutse moyo wa mayiyu. Gawo la ndondomeko ya First M loperekera chithandizo ikuyenera kuyamba kugwiritsidwa ntchito ndi kumalizika ola limodzi lisanadutse. Ndondomeko ya First M imathandiza kuti opereka chithandizo azitha kukumbukira zonse zofunikira kuchita pothandiza munthu wodwala. F amatanthauza za madzi zowonjezera michere mthupi. Mpatseni wodwala theka la lita la madzi a mchere a crystalloid mosataya nthawi. Bwerezani kupereka crystalloid kwa wodwalayu pa mlingo wa 30 ml pa kilogramu iliyonse ngati magazi a wodwalayu akuyenda pang'ono-pang'ono kwambiri. A amatanthauza mankhwala okupha tizirombo toyambitsa matenda otchedwa bacteria. Perekani mankhwala okupha tizirombo kwa wodwalayu motsatira ndondomeko zakaperekedwe ka mankhwala oterewa. S amatanthauza gwero. Yesetsani kupeza komanso kuthana ndi gwero la vuto lomwe mwapeza pa wodwalayu. Mutha kutsatira mndandanda wa zofunika kuchita pothandiza wodwala omwe mwapatsidwa pa gawo lopereka chithandizo kwa wodwala. Izi zizafuna kuwunika mozama matenda omwe munthuyo anadwalako m'mbuyomu komanso kumuwunika zinanzina pa nthawiyo, ndipo muzafunikanso kufufuza zinanzina zothandizira kuti mutsimikize za mavuto omwe mukukayikira kuti wodwalayo atha kukhala nawo. Kenako pangani dongosolo la mmene muperekere chithandizo pofuna kuchotsa gwero la vuto lonseli. T akutanthauza mayendedwe. Wodwala wanu atha kufunika chithandizo chochulukirapo ndipo kukhoza kukhala koyenera kumusuntha kuchoka ku gawo lina kupita ku gawo lina mchipatala chanu chomwecho, monga ku nthambi yomwe kumakhala anthu odwalika kwambiri, kapenanso atha kufunika kutumizidwa ku chipatala china. Muwunikeni wodwalayo bwinobwino kuti muthe kuona ngati kuli koyenera kumupatsa chithandizo chochulukirapo. M akutanthauza kuchita kalondolondo. Pitirizani kugwiritsa ntchito tsamba la Meows polemba zonse zomwe mwapeza mutamuwunika wodwala ndipo onetsetsani kuti wodwalayo akupeza bwino. Ngati matenda a wodwalayo akuwonjezereka ngakhale akupatsidwa za madzi zowonjezera michere mthupi ndi mankhwala okupha tizirombo toyambitsa matenda totchedwa bacteria, uzani a clinical officer kapena adokotala. Lembani zonse zomwe mwaona komanso kuchita kwa wodwalayu pa tsamba logwiritsa ntchito pa gawo lopereka chithandizo kwa wodwala, ndipo mulembenso kuti zomwe mwachitazo mwachita kangati komanso masiku ake. Ngati simunapereke chithandizo chilichonse, lembani pa tsambalo chifukwa chomwe simunaperekere. Uzani omwe akuyang'anira khanda lobadwalo kuti mukupereka chithandizo cha matenda a sepsis ya uchembere kwa mayiyo. Muyenera kutero chifukwa khandalo lithanso kufunikira kulandira chithandizo chapadera. Ngati mwaona zizindikiro za matenda owononga ziwalo mthupi mnyengo ya uchembere sepsis, kupereka chithandizo mwamachawi kutha kupulumutsa moyo.